Nyob zoo pog kwv tij ib huam, hnub no kuv lug has me qav cov caij nyug ua lus pab has ib tug tug twb has, cov xib fwb twb has ntau ntau lawm, tab sis hnub no kuv rov lug has me qav. Piv li tas hnub has lug rua cov, piv li has tas caij nyug, cov caij nyug kws yuam xib fwb, xws yog tua xib fwb no has li, tua tug xib fwb kws moog paab los ua vaaj ua tsev, moog paab los ntsuag qua vaaj qua tsev no. Qua vaaj qua tsev xws qua ntsaa los twb xwb tuaj yam. Tab kuv muab piv tas lub ib hlis, lub ib hlis no ces, lub ib hlis, kuv sau lub ib hlis no ces kuv sau ua no li xwb, tsis poob ntawv ntau. Ib hlis no ces yog npua nub, ib hlis no ces yog npua nub, npua nub. Ib hlis no ces yog npua nub. Nub npua nub no no ces nub caij nyug kws lub sij hawm kws tua tus xib fwb, tus xib fwb moog nrug los saib vaaj saib tsev, tua tus xib fwb no ces yog tsov nub, tsov nub, yog tsov sij, tsov sij hawm, tsov sij hawm, tsov sij hawm ces kuv kuam li na, kuv sau li na xwb, sau dlhau tau lub maiv, kuv lub maiv kuaim tsis tau lawm. Ib hlis os, peb hla mus rau ob hlis. Ob hlis no ces, ob hlis no ces nag nub os. Nag nub yog nub kws tua xib fwb. Nag nub, nag nub, nag nub no ces yog nub kws tua xib fwb. Nub nag nub no lub sij hawm kws tua xib fwb no ces yog lub sij hawm twg? Lub kws sij hawm no ces yog luav sij hawm os. Luav sij hawm. Luav sij hawm no ces kuv kuam luav no xwb, sij hawm no tib tau, kuam ntev miv qab no na. Luav sij hawm. Peb yuav paub tau tas lub ob hlis os, lub ib hlis txug ob hlis, mus hla mus rau lub peb hlis. Lub peb hlis nyuj nub yog nub, nyuj nub, nyuj nub, nyuj nub yog nub kws, nyuj nub yog nub kws tua xib fwb. Nub na lub sij hawm kws tua xib, lub nyuj nub na lub sij hawm kws tua xib fwb yog zaaj sij hawm os. Zaaj sij hawm. Zaaj sij hawm. Piv li tas cov caij cov nyug na, piv tas peb ua ib tug xib fwb peb mus saib paab los pob saib qua vaaj qua tsev, paab los pob ntsuag qua vaaj qua tsev. Yog piv tas lub ib hlis na peb mus ntsuag rau lub sij hawm, lub nub npua nub na tab yog li tsov sij, tsov sij no ces peb cov has txug tsov sij hawm no ces peb twb paub tas tsov sij hawm nyias ces nyias yog 3 moos, 3 moos mus txug 5 moos, 5 moos thaum ib, 3 moos mus txug 5 moos os. 3 moos mus txug 5 moos yog peb nyob rau, piv tas peb nyob rau, piv tas yog nyob rau Nyab Laj teb xws Nplog teb xws tej no mas yog nyob rau Nyab Laj teb xws Nplog teb no mas nyias 3 moos ho kws txug rau 5 moos na no nyias yog lub sij hawm kws taag ib taag mo, dhau ib taag mo xaav pum kiv ntawd qab qua qua ntawd no ces cov sij hawm no ces peb yog ua xib fwb ces peb twb paub taag lawm ces kuv tsis has lawm, tab kuv has me me txuas xwb. Peb hla mus rau lub plaub hlis. Piv tas lub plaub hlis no, nub kws tua xib, lub plaub hlis, nub kws lub plaub hlis no nub kws tua xib fwb ces yog nub tsov nub, tsov nub. Tsov nub yog nub tua xib fwb. Lub tsov nub no lub sij hawm twg yog lub sij hawm tua xib fwb? Lub sij hawm nab nub, nab sij hawm, nab sij hawm, nab sij hawm no ces yog lub sij hawm kws tua xib fwb. Peb tsis sab tes, piv tas peb moog tau rau tsov nub na, peb moog nrug los saib qua vaaj qua tsev, ntsuag qua vaaj qua tsev lawm, nyob rau lub plaub hlis no na ces peb zaam lub sij hawm nab na, nab na tas, nab na ces, nab na no ces nyias 9 moos mus txug 11 moos, 9 moos txug rau 11 moos thaum xav tav su ko, 9 moos txug rau 11 xav tav su ko ces no kuv has thaj xwb. 3 moos hla mus rau lub 5 hlis. Lub 5 hlis ces lub 5 hlis yog hnub kom tua xib fwb na ces yog hnub luav hnub, luav hnub yog hnub tua xib fwb os, luav hnub. Luav hnub yog hnub tua xib fwb. Hnub no, hnub no lub caij kom tua, caij nyoog tua xib fwb yog neeg sij hawm, neeg sij hawm. Neeg sij hawm no ces peb sab tim saib lub no yog 11 moos txug 1 moos taab su ces kuv tsis yuav sau lawm. Hla mus rau lub 6 hli, 6 hli no ces mus rau lub 6 hli no ces hnub tua xib fwb yog zaj hnub, zaj hnub. Zaj hnub yog hnub tua xib fwb. Hnub zaj hnub no lub caij nyoog twg yog lub tua xib fwb yog yaj, yog yaj sij hawm, yaj sij hawm, yog yaj sij hawm. Peb mus xyaa hli, xyaa hli, lub xyaa hli hnub kawm tua xib fwb yog nab, nab hnub, yog nab hnub, hnub nab hnub no lub caij nyoog tua xib fwb yog liab, liab sij hawm, liab sij hawm, yog liab sij hawm tua xib fwb. Hla mus rau yim hli, yim hli no ces mus txug rau yim hli hnub tua xib fwb yog neeg hnub. Neeg hnub, neeg hnub no lub caij nyoog tua xib fwb, lub sij hawm tua xib fwb no ces yog qaib hnub, yog qaib. Qaib sij hawm. Hla mus rau cuaj hli, cuaj hli hnub kawm tua xib fwb no ces yog yaj hnub, yaj hnub. Lub sij hawm tua xib fwb no ces yog dev hnub, yog dev sij hawm, yog dev sij hawm, dev sij hawm. Mus rau 10 hli, 10 hli ces hnub kawm tua, 10 hli ces hnub tua xib fwb ces yog liab hnub. Lub sij hawm kawm tua xib fwb no ces yog npua sij hawm. Peb hla mus rau 11 hli. 11 hli hnub tua xib fwb no ces yog qaib hnub. Hnub qaib hnub no lub caij nyoog tua xib fwb no ces yog nag sij hawm. Peb mus rau hnub 12 hli. 12 hli hnub tua xib fwb ces yog dev hnub. Dev hnub. Yog dev hnub. Lub sij hawm kawm tua xib fwb ces yog nyuj, nyuj sij hawm, nyuj sij hawm. Muab has me me ua na peb li xwb, has ntau los twb tsis pom qab has hab ces has no rau peb cov xib fwb yog tus paub lawm ces lam, tus tsis paub ces coj mus yoom. Pab has yus ua moos paab los paub saib, paab los paub ntsuas, quas vaam quas tsev tis lawm tis thaum yuav yoom rau ces lam yoom. Nyob zoo peb kwv tij phooj ywg ib huam.